RENATO No Una cosa qualunque Non so cosa La canzone Perché non ci fai ascoltare la canzone che mi ha fatto sentire ieri? Ti va? Dai Renato Dai Io non so parlare d'amore L'emozione non ha voce E mi manca un po' il respiro Se ci sei c'è troppa luce La mia anima si spande Come musica d'estate Poi la voglia sai si accende E mi prende con i baci tuoi Sei stato bravissimo Bravo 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 Grazie.